nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni January shata 17 ya, laban pat 5 ya shani re, Jinghpaw shata Maji ta rum 4 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, dai ni na nampu, hpaw ni na namsi, ramma lamang hte nawku hpung shiga, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 2, kaji 1 kaw na 12 hta na rai nga ai. Masha wunawng chyat nga ma ai majaw, dai wa hpe shi hpang de n jashawn lu jang, shi rawng nga ai nta magap hpe shanhte kayen kau mu ai rai nna, dai hpe tawk waw nhtawm, katsing si ai wa hpe yup rai hte nawng shi yawn dat mu ai. Yesu gaw shanhte a kamsham ai myit mu jang, "Sha e, na a shahpyi mara raw dat kau ya sade ai," ngu nna katsing si ai wa hpe tsun mu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, lai wa sai ten na Hkristan hpung masha ni a mau na zawn re makam masham myit ni hpe, dai ni anhte hpe bai lam madun sharin ya nga ai hpe mu chye lu nga ga ai. Kalang mi hta salang wa ngan langai mi gaw, laban shani shagu, nawku sa ai shaloi, nawku jawng kata de grai chyat ai majaw, shinggan kaw sha sa dung dung rai nna, wa wa sha arai nga ai. Shing rai, hpa tsun ai mung atsawm sha n na la, n chye la rai, lani hte lani gaw, shanhte a kun dinghku dum nta kata kaw e, mayak mahkak, ga li ga law, n ru n ra rai, manghkang ni law she law byin wa sai. Dai majaw, kawa hpe kyu hpyi shakut ra ai, nawku jawng lung yang mung, nawku jawng kata de masha ni zawn shang nna myit lawm ai hte, hput di ap nawng shakut hpyi ra ai, ngu tsun tim, n kam hkap la ai. Gara kaw mi rai rai, nawku jawng wang e rai jang gaw, shaman chyeju lu sai, nga nna sha tsun ai majaw, rai yang e, nang shat kaw si nna, sha ku kaw zim sha dung taw yang, kan de shat hkru wa ai kun, lata hte shat hta pang yang she, kan hkru wa ai n rai ni? Dai zawn sha re, Madu nan ap nawng daw jau ra nga ai. Ya ndai chyum mungga hte maren, hkum katsing si ai wa hpe, kaga masha ni Yesu kaw du hkra, lam amyu myu hku ladat shaw shakut woi sa ya ai majaw, shamai tsai ai chyeju hkam la lu sai rai nga ai. Dai zawn sha, anhte yawng mung, shi Madu kaw sit shang lu hkra, lam amyu myu hku ladat shaw shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Sara Jawn Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shinggan dat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma majaw manang ni, ndai bat na ramma lamang hta, manu dan ai lam ni yawng gaw aten la ra chye ai, ngu ai ga baw hte lakap nna kam karen ya mayu ai. Tsawra ai ramma ni, malawng maga gaw ra ai lam ni nga wa yang, kalang ta lu la mayu nga ga ai. Tinang hta nga ai atsam ni mahkra bang let e, bandung de lawan du wa lu hkra hkawm sa mayu ga ai. Dai zawn, aten ladaw langai hta e pu ba wa nga chye nna, mahtai kaja ni n mu wa shi yang, myit daw myit hten wa nna, asum jaw kau chye nga ga ai lam, anhte a makau kabyin ni hta law law mu mada nga nga chye ga ai. Sak prat hta manu nga ai lam yan shagu mung, loi loi hte n lu la chye nga ga ai. Shawng lam galu hpe myit sawn yu nna, shani shagu man man raw jat wa yang sha, jaw ai, mahtai kaja mu chye nga ga ai lam re, tsaw ai shara de du nga ai ni yawng gaw, lani mi na laman lahkam lu wa ai lam n rai nga ai. Dai hta, nkau gaw gwi gwi galaw gwi ai, yaw sha lam pandung kaba nga ai, nkau gaw ahkaw ahkang grau lu nga ai, rai timung, hkrak re ai lam langai gaw, ndai masha ni yawng hta n-gun ja ai, atsam marai hte myit galu ai lam nga nga ai. Tinang gade daram, jang jang lu lagat ai, ngu ai gaw, gade daram san san de du ai kun, ngu ai hte, bung na gaw n rai nga ai, san san de du mayu yang, lawan na hta ba hkam lu ai atsam kaja nga ra ai. Gara shara kaw mi du du, tinang shani shanang man man lu lagat ai, shadawn shadang hpe tam mu magang, ndai zawn lu gat na matu mung, lagat ai lam ding yang, madu hkum madu shaman sa wa mat yang, hkrun lam galu lagat na loi nga ding yang rai nga ai. Tinang a lagaw lahkam gade daram mi lanyan yan, hpang de bai n ginhtang yu dingsang gaw, lani mi dai bandung de du wa lu na mung rai nga ai. Shani shagu, mai kaja dik galaw nga ai ngu ai, tinang a kam ai, n shawm ai myit ni a majaw, gade n na ai ten yup mang ni hkrang dawng wa na teng sha rai nga ai, raw jat lam a namchyim nga ai asi apu ni hpe hkam sha mayu yang, shani shagu myit galu kaba ai hte hka jaw bawng san chye na, grai nan ra ahkyak la nga ai, ngu na mung, mu mada lam hpe n-gun jaw mayu ai. Bai, sak prat ngu ai gaw, aten hpring mat yang, dang ai sum ai mahtai pru ai ginsup hpan langai n rai nga ai. Ngai tsaw ai shara de du sai ngu ai hte mung, dang ai lam n rai nga ai. Madung gaw, tsaw ai dai shara de matut nga lu na matu, shani shagu pyen shaman ra nga ai. Raw jat sa mat ai, ngu ai hte n dang nga ai. Madung gaw, shawng lam de matut hkawm sa raw jat na matu, n hprai ai sha n-gun dat taw nga na ra nga ga ai. Dai majaw, awng dang ai lam ngu ai gaw, madu da n lu nga ai. Shap ai lam sha re, tsawra ai ramma ni shani shanang sai salat hte rang lade ging-dan ai manu jaw ra nga ga ai re. Manang wa hkring nga shagu mung, hkum hkring nga mayu, yum ya masha ni bang tawn ai rip kaw kata kaw sha mung, nang hkum nga nga, byin ra ntsa de du mayu yang, masha wa hte n bung ai lam hpe hkawm sa ra nga ai. Myit lawm yang she, ging-dan manu jaw ai wa hte n bung ai lam hpe e hkawm sa ra nga ai. Myit lawm yang she, ging-dan manu jaw let nta shap nga ai wa gaw, hkyindit shawan katut chye nga ai hpe dum let e shakut sa wa ra nga ai. Tinang a raw jat lam a shaten n-gun hpe e jahten kau ai lam gaw, hkrat sun lam n rai nga ai. Hkrat sum ai lam gaw, sak prat hpe mi na raw sha nga nga na n mai ai, chye ai a majaw, htam lahkawng shakut mayu ai myit rawng nga ai. Kaja wa tinang hpe laga wa hta shara shagu hpang hkrat chye ai lam gaw, myit ung-ang chye ai myit, hkrit ai myit ni byin chye nga ai. Gade daram tsan ai hkrun lam mi rai rai, hpang de bai n htinglut mat ai sha, lahkam hte lahkam hkawm sa wa yang, lani mi na ten bandung de du wa lu na teng sha rai nga ai. Rai timung, gade ram mi ni ai hkrun lam rai timung, shawng de lahkam mi pyi n htawt sit jang gaw, mi nan raw, tinang a sak prat hpe jahtum kau ra na rai nga ai. Dai majaw, tsawra ramma ni tinang gaw grai hkrit ja ai wa rai yang, action ni n gwi la ai majaw, yum ya sak prat kaw na n lawt lu na hpe hkrit u. Dai majaw, sak prat hta yup man bandung ni a matu, gwi gwi n dawdan gwi ai myit marai langai akyang tai mat na hpe, nang ngai ni yawng hkrit ra nga ga ai, ngu na shadum dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Wa shabyin hku nna, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 21 daw kaji 9 hta rawng ai. Ngai dingla jang, ngai hpe hkum kabai kau et, nye a n-gun yaw mat yang, ngai hpe hkum jahti da e, mungga hte lakap nna, mali lang ngu na mungkan ting na asak kaba sai gumgai dingla ni a poi nhtoi hku na masat shagrau ai shani, Wa Shabyin n-gun jaw mungga shaga ai asak 99 kaba wa sai gumgai dingla ni a matu ga lashum langai mung rai nga ai. Dai shani na kabu mai ai shiga hta e, Wa Karai Kasang gaw shi a kashu kasha ni hpe galoi e rai tim, asak 99 gumgai dingla wa nna, wa daw ra ni hpraw wa aten du hkra rai tim, galoi mung kabai kau da ai n rai nga ai. Uhpung uhpawng hkran tinang gaw shanglawm na matu n-gun gawng kya mat ai aten ni hta e mi rai rai, Karai Kasang gaw masha ni a put ngut ai zawn, a put ngut na n rai. Ndai chyum mungga gaw Madu Yesu a sadi dung ai ga ni hpe dung dan nna tsun shaga ai kabu mai ai mungga rai nga ai. Anhte hpe tsawra matsan dum ai myit madun ai, myit dik myit pyaw ai lam hpe mung jaw ya lu ai laika bawk rai nga ai. Lu su ngam mu ngam mai ai, kaning rai madang kaw mi rai timung, du tawn da ai ga sadi ni hpe malap kau chye ai ni rai nga ga ai. Bai, Shakawn Kungdawn laika 114, daw kaji 3 hte 4 hta e, manu n nga ai anhte shinggyim masha ni hpe sha ahkyak la nna, yu reng kawk maga ai wa rai nga ai. Bai, Shakawn Kungdawn laika 139, daw kaji 3 kaw e mung, Madu Karai Kasang gaw anhte a hkumhkrang hpe hpan hpajang da nna, hkumhkrang kata kaw na hpu sinkan mahkra hpe mung, hkumhkrang ting hpe matut hkyin la ya nna, bawsem kawk maga manu jahku ya wa rai nga ai. Bai, Shakawn Kungdawn laika 16, daw kaji 10 hta e mung, Karai Kasang gaw ngai hpe marana mungdan kaw e bai tawn da na n rai, nga nna tsun da nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte asak kaba wa ai ten hta anhte makau grup yin kaw e nga let anhte hpe yu lajang nga ai ngu ai gaw, ndai Shakawn Kungdawn laika kaw e sakse rai nga ai. Chyum laika hta e asak kawng kaba ai ten du hkra asak hkrung nga ai ngu gaw, shaman chyeju langai re nga nna ka tawn da ai lam hpe gun jaw lai wa ai rai nga ai. Asak kawng kaba wa ai ten hta, ngai hpe hkum kabai kau da e, nga nna Karai Kasang kaw e hpyi nem ai lam ni hpe mung ka tawn da ai rai nga ai. Ndai ga si ni gaw taman ga rai timung, Madu Yesu shi wudang hpang e shi dik hkra machyi hkrum let, Mahte laika daw kaba 27, daw kaji 46 hta, Madu Yesu wudang hpang e tsun ai ga gaw, "Nye a Wa e, nye a Wa e, nang ngai hpe hpa rai kau da nit ta?" Madu Yesu marawn ai ga hpe e anhte hpe lam mi bai dum shun ai rai nga ai. Chyum laika hta anhte a rawt hkrat lam ni hta byin pru nga ai lam mahkra gaw, anhte makau kaw nga taw nga ai, pra asak galu kaba wa ai, chying kaw hkrum nga ai ten ni hta e rai timung, kamsham nga ra ai hte, dai mahkrum madun hte seng na anhte kadai mung mungdang na lam n nga nga ai. Wa sha byin hku nna, sak gunggu kaba sai, hkungkai dingla ni hpe sa yu kawan ai masha ni n nga ai daram rai taw nga ai hpe mu mada ai. Shanhte a dum nta masha ni hpe n mu ga ai gaw, shaning law law rai wa sai masha ni mung lawm taw nga ai. Tinang hkai tingkyang garen gari hkrum sha nga ra ma ai. Matsan jam jau ai mungdan ni hta e, asak kaba sai gumgai dingla ni hpe yu gawn lajang ai n nga kashu kasha ni gaw, dum nta kanu kawa ni hpe kau tawn da nna, dai Madu amu galaw ai shara mungdan de e nga ra mat ai majaw mung rai nga ai. Kau mi rai yang, la shabrang wa ngan ni mahkra gaw majan hta e gasat ra majaw, dai de aten jaw mat ai ni law ai. Madu a kashu kasha ni hpe hkrai sha yu gawn lajang bau maka ra na aten jaw ra ai. Ja gumhpraw tam ai nga nna, mare mungdan de e hkum sa mat wa ai. Myu mare kata hkan e mung majan a majaw, sak kaba sai gumgai dingla ni sha ngam taw nga ra ai ni mung rai nga ai. Sak kaba sai ni gaw kadai mung lakawn la ai lam n hkrum ai majaw, shara kaw e hkrit ra timung, nga garen gari taw nga ni mung law law rai nga ai. Kaga mungdan sha ni hta e gaw, shut shai ai hkap la ai lam ni a majaw mung, kanu kawa ni hpe e yu gawn lajang ai lam hta grai ning ra ai hpe mung mu mada nga ai. Nawk kaji nga ai ma ni, jam jau jam hkau hkrum ai rai yang mung, kanu kawa kaji ku ai ni a majaw rai nga ai, nga nna shanhte hpe e mara jaw, n gawn n sawn galaw lam ni mung hkrum sha nga ma ai. Kaga shara nkau mi htunghking arawn alai ni, kanu kawa ni hpe ahkyak n da ai, chyeju n dum chye ai lam, htung lailen ni hpe dawm kau ra na mung ahkyak la nga ai. Dai zawn e hkap la ai htunghking arawn alai ni gaw, nawku hpung hte mung n htan shai, nawku hpung a tara lam ni hta, na prat galu ga, nung wa ni hpe hkungga lara di u, ngu ai, Karai Kasang anhte hpe hkan lang hkan sa shangun ai tara lam hte e htan shai ai lam re majaw, kaga lam yan ni hta e n htuk n manu ai rai yang, dawm kabai kau ra na rai nga ga ai. Kaji ai ni hte kaba ai ni a lapran hta e n hkrum n ra byin shangun chye ai ginlam langai mi mung nga nga ai. Asak kaba sai ni gaw naw kaji nga ai ma ni a shawng lam, lajat galu kaba wa na lam hta dingbai dingna jaw ya nga ai, nga na mung tsun nga ma ai. Kanu kawa sha kaba ni a majaw nga na myit hta e ningma byin taw nga ai ma ni mung law law rai nga ai. Ma ni a matu masan n sa ai dingbai dingna jaw nga ai, nga myit nma ni hpe mung galai shai kau ra nga ga ai. Naw kaji nga ai ma ni, mat shingtang ai, ningtang ai lam ni galaw wa ai de du wa rai nga ai. Shut ai hku na hkap la ai mabyin ni a majaw rai nga ai. Dum nta masha shada hta e rai timung, hkap la lu ai myit masa ni, kaba ai ni, sharin shaga ai hpe kaji nga ai ni, hkap la na matu grai yak mat ai. Naw kaji nga ai ni hpe kaba ai ni hte n bung hkra rai nna, yu reng tsun shaga htinghkang ra ai, ndai hkap la ai lam ni hpe prat hta e yat yat galai shai kau ra wa sai hpe mung madi madun ya nga ai. Wa sha byin hku na tsun ai ahkyak dik ai gaw, kaji ni mung kaji zawn, kaba ai ni hpe hkungga la ra, manu shadan ai madat mara lam ni galaw ra na gaw teng sha ahkyak dik rai nga ai, nga nna tsun lai wa sai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, Ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni a yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta bai, yungwi hkring MM5 hku na shangwi shapyaw da ai, Rawt Malan Hpyen La ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai. Ningsing Jau Ginwang Hka Pra Sha Ninghtawn kaw nga lai wa nna ya, Rana Zukja San Luka Sha Ninghtawn IDP camp hta Rosa Nbrang Yun Htang gaw, lai wa sai, May shata 15 ya kaw nna, 20 ya laman hta, na Sha Ninghtawn San Luka jawng wang kaw, sasana wunkat rau sha sharin hkam la sai, sha num ni yawng grau nna, sha ma galu kaba hkam shang ai hte, yaw awn sharin ya sai, hpung a magam gun ni law law shalat la lu sai, sha num ni rai nga u ga, hpyi hpyi ya nga ai hte, dai yungwi mahkawn hpe hkap madat la lu u ga ngu, ngai nga ai sha kaw nna, shakram dat ai mahkawn kumhpa, shawng de Munggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nna ya, Wangshi San Htai Shang kaw dut taw nga ai, Jan Treza Daw Shi Hkawn Nu gaw, madum nga ai, Jeyang Hpyen Yen kaw shanu nga ai, tsawra dik ai kanau, Salang Daw Shi Naw Lawn hte Ning Lagwi Hkawse, Kanam Daw Shi Zaw Awng, Daw Shi Naw Mai, Daw Shi La San, shan nu wa ni hte madu garai, galai mung bawsin kawp ga, ngai kana shawng du nga ai sha kaw nna madum hpyi hpyi ya dat ai ma, Namlimba Jau Ginwang, Hpunglu Sha Ninghtawn Baga Rai mare kaw shanu nga nna, ya, Mukawng Jau Aseng Namsheng mare lawk masum kaw shadu nga let, Kambawm magam bungli a majaw, Pangwa Ginra Anghkaw Bum hta dut taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, lai wa sai shata man 6 hta, Karai Kasang kaw rawt tup a matu gun dinghku de lu na, ga sadi la sai, manang jan, kanau Mangshang Tingnawng hte, shi a ningrum ningtau rai nga ai, Shadang Lagwi Ningsau Yan a rawt tup ngwi pyaw ai Hkristan gun dinghku rai nga u ga, shan yan Karai Kasang kaw tawn da ai ga sadi hpe malap ai sha, sadi dung let ngwi pyaw ai Hkristan dinghku gaw de sa nga lu u ga ngu, hpyi hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Mawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya Singtsan kaw dut taw nga ai, Francisca Jangma Bawk Ja gaw, ya ten shawng lam hta Iba Lit Li machyi hkrum nga ai, Yu Tsaw Shadang sha ni, Bumlang Nang Maring hkan e machyi makaw hkrum let rai tim, gawng mayan kawa hkam let shagu shaja nga ai, Yu Tsaw She Hkring ni yawng, hkam jan lu ai chyeju ni lu la u ga, Karai Kasang kaw hpyi hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Lungsha Yang Jau Ginwang Nsi Yang mare kaw shanu lai nga nna ya, Njang Dung Jau Aseng kaw shanu nga let, magam bungli a majaw, Pangwa Ginra kaw du nga ai, Stephen Naw Hkum Zau Tu gaw shawng nnan Madu Karai Wa hpe chyeju dum ai. Ari magam gun ni yawng mung ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, hpyi hpyi ya dat nga ai. Ya ten, Pangwa Ginra hta ja gumhpraw tam hkawm nga ai, shayi sha Lucia Npawt Jahpa Lu, ngwi pyaw hkam kaja ai hte, sak hkrung lam shagu hta garai makawp maga ya u ga, Karai Kasang kaw tutnawng manawn nat let, sak hkrung hkam sa nga lu u ga matu, san hpyi hpyi ya dat ai mahkawn, Panghkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Shuli Jau Ginwang, Pu-u mare hta shanu nga ai, myit dum nga ai anhte Loi Je Awng Nan kaw na tsawra hkungga ai, Saba Hpungji Gamshawng gaw amyu hte mungdan a matu, lai wa sai August shata 26 ya shani hta e asak ap nawng lai mat wa sai, Saba Wenyi, ngwi pyaw ai ja mungdan hta, htani htana ban sa nga u ga, ngam nga ai dum nta masha ni yawng mung shalan shabran ai chyeju ni hkam la lu u ga, hpyi hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosa Nbrang Yun Htang, Galu Hkawn Nu, Francisca Jangma Bawk Ja ni laksan ra shawng hpyi shawn da ai, Rawt Malan Hpyen La ngu ai yungwi mahkawn hte shiga dat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.